Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 27, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Khumi National Party in palai pakhat lawng hmin an pe thei. Ralhrang in ramkhel party pawl thlun dingmi dan pakua a suah. Tanintharyi peng doawknak ah ralhrang pasarih an thi. Bamaw khuapi ah doawknak a sosang, battalion hotu telin ralhrang 10 hnak ih tam an thi. Ralhrang vanzam bom thlaknak in mi pariat an thi. Netanyahu in kaihmi zaten kan run suah hlan lo cu kan cawl lo ding, tiin UN meeting ah a sim, timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Khumi National Party in palai pakhat lawng hmin an pe thei. Chin ramkulh thlanglam Paletwa peng ih hrilawknak an tuah thei lo ding ruangah Khumi National Party in palai pakhat lawng hmin an pe thei, tiah party sungṭuan in a sim. Khumi National Party umnak Paletwa peng sungah hrilawknak kan tuah thei lo ding, tiin ralhrang commission hnuai ih UEC cun thu a suah. Cumi ruangah PR in party chairman lawng in Amyotha Hluttaw hrangah hmin a pe, tiah party sungṭuan cun a sim. Khumi miphun pawl a tam sawn an umnak Paletwa peng telin Chin ramkulh thlanglam ih pengpi pali ah hrilawknak an tuah thei lo ding. Cumi ruangah hmun dangah kan tel thei lo, tiah party sungṭuan U Aung Ba in Chin World Media a sim. UEC cun hmin petu palai cazin pawl cu September ni 23 ihsin October ni 4 tiang cekfelnak nei a si ding, tiin thu a suah. Ralhrang in December thla ih an tuah dingmi rampi hrilawknak ah Chin ramkulh sung ihsin Khumi National Party, New Chinland Congress Party, Zomi National Party le Cenkhayi Party pawl in tokham an cu ding. UEC cun mipi ralkap pawl control mi Paletwa peng, Kanpetlet peng, Matupi peng le Mindat peng pawl ah hrilawknak kan tuah sal lo ding, tiin thu an suah zo. Chin Unau Za CB khal in an hmunram sungah ralhrang pawl hrilawknak tuah thei lo dingin kan kham ding, tiah thu an suah. Hrilawknak thuhla ah Pu No Than Kap le CNO, CNDF lam meeting an nei timi cu innhnen pawl ih thuphan hlolak phuahcopmi le thuphan tawlrel menmi a si, tiah CNO, CNDF ih ṭuanvo neitu cun a sim. Ralhrang in ramkhel party pawl thlun dingmi dan pakua a suah. Ralhrang kaihhruaimi hrilawknak commission cun ramkhel party pawl cu campaign an tuah lai ah ralkap hminsia zawngin thusimnak nei lo dingah le an thlun dingmi dan pakua a suah. Ralhrang kaihhruaimi hrilawknak commission cun a hnuailam ih dan pawl cu September ni 25 ah a suah ih ramkhel party pawl in radio le TV ih thu an sim theinak ding dan le dun pawl a tuah. Ramkhel party pawl cun campaign an neih lai ah rampi thurin pathum a simi Pyidaungsu Mapyukweiyi, Dayinta Silung Ngingun Hmu Mapyukweiyi le Achukchia Ana Titen Khaimeiyi pawl siatsuah ding zawngin thusimnak nan nei lo ding. Kilhimnak, dan ih ciahnehnak le remdaihnak siat ding zawngin thusimnak nan nei lo ding. 2008 dan hrampi le a sung ih um dan terek pawl cu pahbal tahratin thusimnak nan nei lo ding. Rampi hminsiatertu asilole rampi hmuhsuam zawngin thusimnak nan nei lo ding. Cuhleiah ralkap siatsuahter theitu asilole ralkap thangsia zawngin thusimnak nan nei lo ding. Miphun huatnak suaktertu ṭongkam, biaknak le mipi karlak buainak suahtertu thusimnak asilole lemsawmnak nan tuah lo ding. Cumi cun nuncan ziaza siatsuah thei, ramkhel lam tumtahnak khalah sakhua nan hmang sual lo ding. Fimzirnak siatsuah ding zawng khalin thusimnak nan nei lo ding. Cozah hnaṭuantu pawl an hnaṭuan ding ṭuan thei lo ding zawngin asilole cozah dokalh in duhphornak suak ding zawngin thusimnak nan nei lo ding. Ralhrang hnuai ih hrilawknak commission khal in ramkhel party pawl ih thusim dingmi ca pawl cekfelnak a nei ding ih remṭulmi pawl rem in siannak pe ding, tiah thu an suah. Tanintharyi peng doawknak ah ralhrang pasarih an thi. Tanintharyi ramṭhen Tanintharyi peng ah ralhrang le mipi ralkap pawl an kap aw ih ralhrang pasarih an thi, tiah KNU Miktawai pengkulh in thu an suah. September ni 25 zinglam nazi 6 hrawngah Tanintharyi peng Sian Indaw khuakiang ah ralhrang le mipi ralkap pawl an kap aw. Ralhrang lam ihsin minung pasarih an thi ih mi pariat hnak ih tam hliam an tuar. Hi raldonak cu KNLA Brigade 4 Battalion 11 le mipi ralkap ṭangrual pawl in an rak do khawmmi a si. Mipi ralkap ṭangrual pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sik thei thluh sal. Cuvek thotho in September ni 18 khalah khan Tanintayi peng Mawtawng sumdawnnak lamzin kiang ih um Tingkhun khua kiangah ralhrang le KNLA ṭangrual pawl an kap aw ih ralhrang pahnih an thih tlunah meithal zun hnih an long ngah, tiah KNU Miktawai pengkulh cun an thusuahmi sungah an tarlang. Bamaw khuapi ah do awknak sosang, battalion hotu telin ralhrang 10 hnak ih tam an thi. Kachin ramkulh Bamaw khuapi ah ralhrang lam in hmunram an norsal ruangah do awknak sosang tuk ih ralhrang lam ihsin battalion hotu telin 10 hnak ih tam an thi, tiah Kachin thuthang hram in a sim. Kan dunglam ihsin ralhrang lam in hmunram an rak norsal ruangah do awknak nasa tuk in a suak. September ni 25 ih do awknak ah ralhrang lam an tuarnak. Mizan ah KIA pawl ih kahmi ralthuampi pahnih ralhrang pawl lakah tla. Battalion hotu telin mi 10 hnak ih tam an thi. Ralkap Council khal in jet fighter hmangin nitin vei thum vei li bom an thlak. Myitkyina ihsin jet fighter pahnih an ra ih bom an thlak ringring. Ralhrang lam in hmunram an norsalnak ni thum a si zo, tiah thuthang hram cun a sim. Ralkap Council in August ni 1 ni ah khan Bamaw khuapi ah ralkap le ralthuam an silkhah bet ih hmunram an nor ciamco ruangah August thla sung pum do awknak sosang. Ralkap Council lam in vanzam le drone pawl nasa tuk in an hman ruangah KIA ṭangrual pawl in an lak ngah zomi ṭhenkhat an longkir sal thei. Ralkap Council cun Waimaw peng Lamian hmunram le Solo peng Lanse hmunram khalah hmunram an nor rero nain KIA ṭangrual pawl in nehsawh zet ih an rak do thei ruangah hmainor thei loin an tuarnak neknek, tiah KIA palai cun a sim. Ralhrang vanzam bom thlaknak in mi pariat an thi. Sakai ramṭhen Taze peng Kanthuma khua ih dahsi dawr le rawl dawr pawl ah ralkap Council in do awknak zianghman um loin vanzam in bom an thlak hrim ih mipi menmen mi pariat an thih tlunah mi 12 in hriamhma an tuar, tiah Taze peng Pa Ka Pha ṭuanvo neitu in a sim. September ni 26 zinglam nazi 11 le minit 38 hrawngah Taze peng Kanthuma khua ih minung an tamnak hmun dahsi dawr le rawl dawr pawl ah do awknak zianghman um loin ralkap Council in bom an thlak. Bom puak ah mipi menmen mi pariat hnak ih tam an thi ih mi 12 in hriamhma an tuar. Hriamtuartu pawl ah ngaihtuah um zet an tam ih mithi an pung bet lai thei. Hi khua ah do awknak zianghman a um lo. Ralkap Council in mipi umnak hmun ih bat in an thlak hrimmi a si. Taze khuapi umhmun khua ralhrang pawl khal in Taze peng sungah hmunram nor an tum, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Netanyahu in kaihmi zaten kan run suah hlan lo cu kan cawl lo ding, tiin UN meeting ah a sim. Israel PM Benjamin Netanyahu cu September ni 26 ah khan UN meeting ah thusimnak a nei ih Hamas lamṭangtu UN palai pawl in a thusim an ngai duh lo ih an suahsan thluh. Asinain a sim duhmi cu beidong loin a sim thotho. Netanyahu cun Israel ralkap pawl cangvaih dan hi leitlun ralkap pawl ahcun a ropi bik le turu bik a si. Asinain kan ṭheh hrih lo. Hamas ralhrang ṭhenkhat cu Gaza khuapi ah an rel lai. Israel in a hnaṭuan a ṭheh hrih lo. Hi hnaṭuan hi kan ṭheh hrimhrim a ṭul. A san cu Hamas misualral pawl in October ni 7 vekin an cangvai lala thei. Curuangah a rang thei bik in kan hnaṭuan ṭuan ṭheh kan duh. Leitlun ram pawl cun October ni 7 an thei duh lo. Asinain Israel cun kan hngilh thei dah lo ding, kan cing ringring a si. Hamas pawl in kaih laimi minung 20 pawl hin rawl ei ding an nei lo. An ril a rawng, an ti a hal, nitleu an hmu thei lo. Minung nunnak a sunlawi zia zianghman thei loin an hreng hai. Gaza ramri ah loudspeaker tumpipi le ring takin an kaihmi pawl hnenah direct in thu ka sim ding. An kaihmi pawl in ka thusim an theihnak ding beisei in Hebru ṭong ka hmang ding. Cu hnuah Mirang in ka sim ding. Kan paralṭha le mihuaisen pawl kan lo dinpi ringring, ziangtik hmanah kan lo hngilh dah lo. Israel mipi in kan lo dinpi ringring a si, kan tu dah lo ding. Nan zaten kan lo run suah hlan lo, kan cawl lo ding. Hamas hruaitu pawl a tang laimi le an kaihmi pawl an retnak thawnginn kiltu pawl hnenih sim ka duhmi cu nan ralthuam thlak thlang uh. Ka mi nan kaih laimi pawl kha suakter zangzang uh. Nan kaihmi hmuahhmuah an zaten suakter thlang uh. An zaten minung 48 pum in atu ah rak suahter uh. Ka sim vekin nan tuah ahcun nan nung ding. Nan tuah lo a si ahcun Israel in kan lo cimit thluh ding ti hi hngilh hlah uh. Hamas misualral pawl in kan biakawknak nan cohlang ih nan tuah a si ahcun raldo kan cawl ve ding. Gaza ah kan ralkap an um nawn lo ding. Israel in kilhimnak sang bik kan hmang ding. Cun Gaza mipi le Israel mipi pawl remnak tuah dingin a pemmi pawl kan tuamdam ding ih mipi thuneihnak kan din ding, tiah Netanyahu cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.